Pe mewn, teg at y postyn pella, John Owen sydd yno, yn cael ei ben iddi, a mae'n taro'r postyn. A dwi'n meddwl gafodd Oliver Byrne rhywbeth arni. Curran. Insel lawr i Curran. Poole i Jordan Davies, groesiad gynnar teg at Insel ar y postyn agosa. Nath ei dalcan iddi, mae'n fflachio i postyn pella. Croesiad tuag at Insel yn cael ei ffenio allan. Mor bell at Jamie Mullen. Mullen, groesiad ddifn tuag at Jordan Davies, arbenniad yn ôl ar draws i Craig Curran. Hanner awr o'r gêm wedi chwarae. Mater hawdd oedd i Craig Curran, rwydo'i gol gyntaf o'r tymor. Fil, tuag at y postyn pella. Byrne, mae'n ei methu hi! A Davies dynnu lygid oddi ar y bel. Doedd o ddim yn cam sefyll. Rwy'n ymgyrchol mae Insel. Yo, tu cefn i Jenkins yr ergyd ar draws. O, sut ar y ddiar. Fethodd Declan Poole y cyfle yna. Poole mlaen i Insel, cyffyrddiad cyntaf gwych gan Jamie Insel. Amgylch y golwr, un cyffyrddiad yn ormod. Williams ar groesiad tuag at Curran. A Disney ar ergyd, ond fflachio i bio'r postyn. Jamie Insel a cyfle euraidd i ddyblu'r mantais. Nath y golwr Zabre yn dda. Owens ar gic gornel. Williams yn heibio i Jones, groesiad ddifn, tuag at y postyn pella, cael ei ffynnu yn ôl. Ac Insol, acrobataidd, a wedyn Jack Thorne yn clirio oddi ar y llinell, oedd Insol yn meddwl bod wedi sgorio. Franklin, dan bwysau gan George Horan, mae'n troi Horan, Franklin, os y gyfle i Aberystwyth, ar draws y cwrt chwech, mae'n disgyn Sam Phillips, tackle dda, ar erbediad yn wych gan Ollie Byrne oddi wrth yr eilydd Owain Jones.